Pertama kali disubané ketemu sama Bang Kampung Putih. Jadi Sang Hyang Swarareka di tengah. Jadi itu Sang Hyang Swarareka ngedeng-ngedeng, jadi Sang Hyang Kusuma Jaya. Suba lantasan belingan 6 bulan, 6 bulan Bali. Berarti 7 bulan kalender menjelang lahir, ya. 6 bulan Bali, berarti berapa hari? 310. Ya. 30 kali 7. Ya. Ya. 210. Udah di 6 bulan Bali jemak. Udah sing dadi di 8, di 7 bulan Bali. Itu ada tato sampia dan enam artinya Sad Ripu. Demikian Sad Ripu ini Sang Rare di tengah jero. Begitu alih ke sang angka 210, berarti nol itu juta dua satu. Satu tambah dua menjadi tiga. Oke. Angin yang jagang tri pramana. Itu artinya. Kalau getong-getong itu, dia macam getongan, ya dewané. Dan siap ring Ida Sang Hyang Ibu Pertiwi. Ngiring Ida Betari Sawitri. Ida ané mampu. Atur upakara nika adalah mangda Ida ngedongin sedurung masané ya lekad. Ngedongin itu artinya ngempu. Yén sampun masané lekad, sampun ngedongipun malih. Dua kunci. Buka kuri gedong. Itu artinya. Itu gedong-gedongan, nah, dua wénten upakarané, upakarané ageng di Merajan. Ada batan gedong. Berkali batan nonton, di harian kalau tambahan gedong. Gedong-gedongan setan. Jadi, ada daerah Sangge, itu asalnya. Haladan, pasang-pasang, gedong-gedong. Jadi, itu gedong. Di tengahnya daging batan pejati suci, daging basang buat. Ini ada yang penting basang buat. Tidak video nyonya jadi basang buat. Ini daging rujak. Rujak nika adalah sad rasa. Ini sad rasa, contohnya raga nunas, nak cenik pimpinan dilekat pangelah ya sad guna. Pangelah ya keginan. Semua banten nika bahasa artinya. Bahasa kode ngiring ini. Saya sebut kenapa lagi. Dan lemah dumun ketukadé ngalih tukad Sampuan. Kita wénten tukad Sampuan, dados awak tukad ané biasa. Sing ngelah tukad, di pasih. Sing ngelah pasih, ngelah tukad sing, di pané anggo yang. Nggih. Enten. Apa bantené di tukadé? Kata saya tumpang pitu, nah, yén prasida biapan pengulapan, daging lantasan sidi, di tengah sidi daging nasi mapinda rare, batatak don sintebang. Sintebang itu simbol ari-ari pengakutnya. Daging lampu, lampu pangi, daging arit. Oh, itu mesti arit. Karena arit nika simbol Ardha Chandra. Nggih, arit ini simbol Ardha Chandra, dan di sastra gitu. Ardha Chandra itu adalah Siwa. Nunas kerahayuan yang kedua. Terus lemahné, ketukadé kari ané madan dauh biomantara. Dauh biomantara itu sekitar jam 5 itu air itu masih memiliki kekuatan. Yén sampun medal surya, kena surya, yéh nika, sedot kekuatan dia. Makanya kita bersemah dari kekuatan air. Wah, tabang padumun kén Ida Betari Gangga, kén Ida Sang Hyang Dewata Nawa Sangga ring yén Ini yang dicampuan déwan Déwata Nama Sanga. Jagat pangangkat ngayah sampun. Mangkin celapang datang ané beling di tengah tukad. Maka muani ngabas dumun secara simbolis, pat bibih tukad ika, pat bibih tukad iki, artiné mersihin jalan lahir adalah calon si ayah. Mersihin jalan lahir lah itu. Itu lébang dasar nasi ini, nasi wadah sidi, nasi rare niki, di ruangan, ngeluh nyata, kalau tengah rare tetap keteben. Ini artinya lahirnya panggilan lahir, sirahnya lahir malu. Itu tujuan sebenarnya. Kepesan lampu kan dari istri, asal. Ini lampu nika simbol tejan Ida Sang Hyang Surya Chandra. Panggalang kena sayang ini dikenal. Itu maksudnya. Jadi, bahasa niki, lampu niki ngambil nasi niki terus lewat. Keteben masih sirah. Punika, lanjut saja, atau mambu, atau hujan, istri. Cuma biasa bedik kosokan, basah kan dia, tunas pun. Sang Buta Ngrare pang pada ngrengketin di tengah. Pan nasi rare niki mungkin Sang Buta Ngrare. Tu pang lapan, lalu pang di yang kalian rare ini diletak di sini. Ketua dia mayus, mancet terus, oh, lapin. Lapin. Ganti pakaian, mau mewakili. Mewakili, kan biasa kita tata apa tentang karena ya, kita tata tentang ini. Itu, terus kita belajar bahasa teh, nanti patutnya dibelajar. Terus jaya, terus belajar. Itu tingkah-tingkah. Ini magedong-gedongan, udah nak ané lanang, ané paling malu ke gedongin. Anak kedua tidak perlu. Karena anak pertama nika pembahas jalan. Atau transmigrasi ladalas, anak pertama yang ngapas. Pangkati atau bypass. Ya, atau adéné coba liwat ke ya bilang. Nah, iki putra sesana dari adéné. Sangkal sing dadi, ya, dibandingkan ibli. Mungkin kan boleh-boleh ni, adéné harus bani. Nah, dia ngomong jalan, ya kan. Nah, iki sesana. Atau sesana, putra sesana bebas. Milah mengkap sesana. Nah, boleh cerita lekat. Lekat di rumah sakit. Kan ana mari-hari. Ana mari-hari. Ya, anu, kan, ya, ni, nyuh, tiba. Udah, anu, nyuh. Ngenang bumi. Di raja ngelah bumi, sang rare suba ya ngelah bumi, lekat ya ngelah bumi, Agung. Nyaman. Yeh nyom, dadi anto preta, itu getih dadi kalau, coba panah ni ke dadi buta, hari-hari dadi tenang. Nyaman lekat. Ya, ya bumi. Nah, hari-hari di sini. Di rumah hari-hari niki, kan dadi milah di sini. Di dua bang mah, kan dadi getih kan milah. Silakan langsung lihatnya. Itu pisau. Kan, daging hari-hari, daging dasar tulisan Bali, tapi kena banana ceraka atau ongkara. Dia dasar ngat. Ngat itu artinya ketajaman. Pang perhatian, pang mangan. Ngat. Oh, puput induk. Lengkap ya. Itu, oh, puput yang kasar. Daging kuangan di tengah besi. Kuangan mau ke 11. Kali 11 daging kuangan di tengah ini. Puput tadi. Kan demuan kuangan. Kesegahan bambang dumun, dan segah barak. Ini sing kita sayangi juga. Ini nama dia. Karena muruk, dagingnya batu, dagingnya sanggah, sanggah tujuan. Karena kalau ditarik itu tangan kerucut ke. Dewantaréné kan madan Sang Hyang Kumara né. Ida mapisan Sang Hyang, Ida Betari Yoni Sakti. So, aturan soto putih kuning madan nika, iki madaging pandan, madaging, anu, padane? Kantawali. Oh, kantawali. Nggih. Untuk sing kita nika nak simbol. Pandane dadi simbol Sang Buta Buaya Putih. Dan kantawali dadi Sang Naga Putih. Raksa ane yarine pada perisara. Mesti ada lampu, mesti batu dumun. Di lampu batu itu adalah tujuan raga nunas pang ya rarene nutup tuwuh kadi tuwuhing batu. Aku dagingnya lampu ane sekali anu nika angge tukar deh. Nika malih nangge. Terus bunga. Bunga niki artinya Sang Hyang Cakra Jala. Jadi Sang Hyang Aji Akasa. Pengrasa Sang Hyang. Jadi kenipune kena sini abang bu rumah sakit. Nah, biasa mesti bu di hari-hari ini. Iya deh. Kala lantas roras lemeng, pun pungsat, napi dah roras lemeng, makin ketelo itu pun pungsat. Tetap perayaan nika margiang ring roras lemeng. Oh, karena kita megat sembel. Roras. Dijelaskan dengan roras. Kenapa roras? Mengambil itihasa Panca Pandawa sangsara roras dipan di alas. Tugas kalah majudi. Sebab dia, kan sebab itu sebab. Inak mati, anu, kan roras cucu sih kenal, udah roras sebab. Mémé anu sunyi sebab ngeling ya, mungkin suara kan. Aduh, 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 aduh. Bungkot kan awalnya kan. Bisa juga, getih nika madan rah. Rah, artinya kala. Tuh, nih, kalau pakai. Misalnya ada madan banten penelahan. Dari anak mesti ya dapatkan siki nak alih. Banten penelahan pun nih, banten penelahan nih. Banten penelahan pun. Mau banten di seberang-berang bangunan di rumah. Nah, mesti dalam dadap, belum bidang, mesti datang, anu, ada sasat tempel, mesti nasi, kacang, sayur. Oh, banten kita bangun di kerajaan mau banten, ya. Ya, bagus itu ada banten penelahan. Penelahan, baru lantasan ada upacara bulan pitung dina. Pertolongan, perkambuhan. Begitu, eh? Apa bening? Apa benar-benar pertolongan? Mangku ning. Nah, ini perlu nih. Juga madan pertolongan, tolong aran nyolong, nyolong aran maling. Kan ada siapa yang maling gitu kan? Benar agama maling. Sing kaditu satua. Maling ngaran mala. Ngemalingin mala. Kan dadi maling siap. Di masyarakat ngerti nah. Jok siap, wih, siap cara cang nyolongin, oh, nah. Jadi sekolah itu siap beli ya deh. Nah, itu artinya nyolong tu. Nyolong tu mala, nelah mala. Sing maling, maling, maling cerai, maling kene bukan itu. Maling dirubah, dicarikan nanti lagi menjadi mala. Dibalik dia, ngemalingin mala, berarti kan bersihin. Itu artinya kalau pekambuhan, apa artinya kambuh? Kumat. Kumat. Udah nak dekat orang kumat. Kumat ya mitis bin. Ya mitis ya kumat ingat kan tanah ni. Coba dan tapi oh, kambuh, kambuh bin naik. Bulan pitung dina, 42 hari, niki Pakwa Samkia. Empat tambah dua, enam. Ilangan samriki. Itu artinya. Enam itu. Ilangan satipun artinya. Yang pertolongan. Yén di pertolongané, wénten kekalih, yén ten ngelukat nyepih, ngelukat nyepih artiné ka paon dumun, ka dapur, nggih. Kan dadi di merajan. Nyolong nggih di tengah atas. Itu dadi pemerajan. Yén sampun dadi ngelukat nyepih, terus pemerajan. Bapak, nika dumun, nunas ngelukatan panyepih, nyepih napi? Nunas ngelukat Betara Brahma, nyepih sabda, pang ia bisa memuji kita, itu boleh. Desember, nyepih bayu. Jajang Betara Kemulan, nyepih idep. Bantenné kita apa? Si tumpeng barak, siap ni, tumpeng selem, tumpeng selem, tumpeng putih, siap putih, itu baik. Nah, itu artinya nak nyepih. Boleh kénten. Banten pertolongané, misi banten, apa bedané? Jejanganan. Nggih. Napi maksud jejanganan né? Sisi ning, durung. Nah, jejanganan, jangan apa artiné? Hah? Jangan ya gitu. Jukut. Lah, aku bahasa Malaysia. Jangan tidak. Jangan tuh. Jangan artinya jukut. Jukut itu artinya jukut. Jukut itu artinya lulu. Mau jadi apa jukut dicari, mau jangan cari. Bilang lulu kan? Nah. Gitu. Jadi janganan, jadi ngilangan ané madan lulu, neken lulu, lulu-lulu di awak né jak lekat, bajang-bajang né. Sagala ada banten bajang-bajang tu di ajang surya betek ya. Yén di merajan tolongan. Yén di latah, tau dua di latahnya. Pun. Tapi betane. Hah? Misi buki dah. Nah, buki jadi di mayat tu buki yang kapis segi empat kénten apa makaman. Ini sisi lakukan biasa apa? Buki kaman yang kita apa seliwah kéné. Ada makaman kagak ada yang kita pis. Apa kéné ngamanin? Apa kaman kéné? Apa kaman mai jak mai? Buki ya. Kaman kéné. Nggih. Jadi gampang nggih. Yén kaman nika, belih, contohnya. Ke bang pemali. Yén pemali kita buki ya, kamannya. Ini tampak dara. Kemudian tampak dara artinya kesucian. Oke, terus swastika, simbol kesucian. Di tengah buki ya, madaging pasang woh-wohan. Madaging tumpeng woh dadua, mesti paon bulu, tataan paon bulu. Pun madaging toya. Di samping nika, dagingnya pasang di samping buki itu, dagingnya papah, mesti papah. Papah bolong. Itu tadi sengaja bolongin. Harus ngalih papah bolong. Nih, isi makaman. Lagi napi malih? Ini apa dara malih napi nih? Kokung. Kokung mesti oncer. Nah, pengedan. Dia daging napi? Ini paling penting ya. Isi belayag tu gantung di sok, papah ni. Belayag tu artinya balé yaga, gitu artinya. Onyangan sing ada ané sik, gitu artinya. Pengikut-pengikut bajang-bajang tu, kuda ada bajang-bajang, satu-satu bajang-bajang. Onyangan, contohnya, kalau mereka ngaé buah motor, ya. Nah, satu-satu bajang-bajang, dah, kayak gitu. Simbol apa nika? Buki, simbol bukika. Yén tau sing ngisi, kita nyenik-nyenik ya. Ngelih-ngelihin artiné. Pengkung ya. Misi saseng woh-wohan madan bajang bungkal. Nah, kalau bisa ya nyakitin, lanok di mémén itu sing nyak nak cenik menyonyo. Pemenang bisa gong itu don dadap. Ya kena dalih, ya oké main don dadap, tapi nyak menyonyo panahan. Ini beliaunya gitu, kedalih. Padahal dia sing si woh-wohan tuh. Misi toya, bajang toya. Misi tumpang uap, bajang kumereretan. Intan lagi nika ngeling, kan ada ya. Misi bajang papah, ya sing misi papah. Bajang papah kan kok kelih ya, sing bisa mandiri. Terus dituntun, ya dia lagi. Tidak bisa mandiri. Misi oncer, kita masih supaya bajang. Emangnya tuyuh ngebatan galungan kumpul lun, ya serumu, ya perangkat pepaya akhirnya. Itu mayan bajang dandangan. Kalau pengerti sini itu semua sastra. Asal supaya bisa ngaé kan. Itu nanti pertandingan dedangan itu sampai dia ke bajang, ke dobia. Itu anu itu komando-komando nih. Komando bajang-bajang di konyang. Mesti adi-adian dan niki banyak di masyarakat. Adi-adian dan niki papat dengan napi besi. Niki kan tunarungu nih. Jadi, jadi tunarungu harus pasti. Jadi ngaé papat dan bokoran, kalau kamanan putih, yén sasat, jangan kangin. Pusuh, yén sasat, makaman barak, yén kelod. Belinggo atau timun, makaman kuning, yén sasat, atau nggak tahu batu, macam. Satu sanak itu. Nek mau bersih, kata itu sanak harus bersih kan. Itu, ujang, eteh-eteh, cenik, ya milu eteh-eteh. Begitu. Jadi siap nika bajang colongan. Iya kalau nyolong letah. Siap. Kalau mangku-mangku dia serumah siapa? Aduh. Ya dana ini dia pikir ya dana siap saya kudian-kudian itu. Nah, karena saya ngerti. Jadi di kalau mesin ke pasang malu ya. Bahas di nak arari itu di papan di silakan alih di kopeleng mau di tengah lapak lima. Ini siapa berlaku? Siapa nih muani dokter nih, bapak nih, ya selagale, kopeleng ke muani, ya apa? Mak siap lu, nih dokter, dokter. Ayah abang, itu nak siapa? Itu jak apa nak keranjang, jak pintik kan. Pangerti kan fungsi. Coba, jangan tolong. Kan macolongan, yang aturnya mangku-mangku terus tamat. Perpanjangan tangan bapak. Iya, nak di désa tetone ya motor, kemudian tetone di balé né. Sing dadi di balé nak mati itu madan balé Semanggén. Semanggén itu sétan lagi di rumahné. Yang diperkecil ke désa diperkecil anggo jumah. Linggih di lebuh tu Sang Prajapati itu. Sétra né boleh lot, tapi nak mati kena masangi gitu tadi, tapi pinaka mati. Liane onyang, onyang di Merajan. Motor apa di Merajan, nak sama mati di Merajan. Gitu. Lu sekarang jadi dalam kayang itu. Kemulan di kayangan tiga gitu. Seperti kasus kedewatan itu di. Ke tukang bakul. Motorné bulan apa? Di Merajan. Dari balé. Jadi sétra, dari ojak, betul sétra. Baru tadi Bhagawati itu. Coba kata ngerti fungsi. Ada ulah-ulah laku. Ada liane dia tukang-tukang. Nah, sebab itu, ada dua bulan. Nah,